Bueno, señores, vamos a hacer unos calamares o popularmente también conocidos como luria. Ahí los cortas de la forma que desees, corta los aliños y lo lleva a la sartén para sofreír. Espera que se sofría todo con los aliños. Y bueno, esperas el tiempo que desees y te va a quedar de esta forma muy deliciosa que lo puedes acompañar con arepa o con lo que tú desees. Esto es margarita, señores. Y así quedaron nuestros calamares. Esto es margarita, señores.